Muito bem. E os vencedores da categoria do Prêmio Responsabilidade Social são MC Acondize e Bachad. Yo! Venham cá! MC Venham, Acondize rapazes, e venham, Bachad a venham! receberem o troféu Ação Social 2026 dos Cabo Verde Music Awards, em parceria com a União Europeia. Parabéns, parabéns. Olha a responsabilidade. Aqui para aqui faz favor. Boa noite a todos. Recebo este prêmio com coração voltado para Cabo Verde, para as nossas ilhas, as nossas comunidades e os futuros das nossas gerações. Quero também reforçar a importância de um turismo sustentável que valoriza a nossa cultura, projete o ambiente e cria oportunidade para todos os cabo-verdianos. Queremos um turismo que mostre Cabo Verde ao mundo, sem deixar Cabo Verde para trás. Agradeço à União Europeia pela parceria e pelo apoio e iniciativas que promovem o desenvolvimento sustentável, a proteção do ambiente, a juventude e o futuro do nosso país. Termino com um apelo simples. Cuidar de Cabo Verde é uma responsabilidade de todos nós. Cada gesto na construção de um país mais sustentável, inclusivo e próspero. Muito obrigado. Vou trazer de discurso, hein? Nunca teve fazer discurso, também fazer apenas três perguntas. Minha primeira pergunta é se de facto música de muda alguma coisa. Me acreditar que sim, para mim acreditar que a música tem um poder grande de amparar dor. Um de que as frases é que já comoveu mais eu enquanto artista foi um dia com um fã dizendo durante a minha depressão, teu vez foi mi, boa voz e um quarto escuro. Então, essa frase ali realmente demonstra-me que a música tem um poder grande de amparar o coração, ele te denunciar, ele te reivindicar, mas eu vejo como artista, vou reparar que é só fazer música não é suficiente. Para mim, quando vou só de fazer música, vou com realidade na mão, vou ter que poder mudar. Para mim, que te existe rima que tem poder de pôr comida na prótese daquela pessoa, que te existe nenhum verso capacidade de cobrir aquela pessoa ser tete. Por isso que eu vejo como artista, vou ter que cheat palco e pôr mão na massa, pôr mão na lama, pôr mão na enxada. Para mão acreditar que esse boca de reconhecer que fama é só um meio que depois de outras pessoas, ainda vou que entender que es colocar na boa missão. Minha segunda pergunta é exatamente se vou vencer, tanto pessoa que vencer, mas vou. E essa pergunta ali me fazer para mim. Reconstrução de São Vicente foi uma vitória de nosso estudo. Não quero esperar para ninguém. Desde a primeira hora. Desde a primeira hora foi nós, mas nós. Foi de povo para povo. Não fazer tudo enquanto para servir povo, não. Não reparar que estava a dar de forma alguma que é para esperar para morte. Não te confiar na reconstrução das ilhas, que ele é sobretudo uma capacidade de não estudo. E minha terceira pergunta é que também exatamente de tudo o que é que continua a atuar no terreno depois de todo esse tempo, projetos que não tem trabalhado na ele, minha terceira pergunta é de onde é que tudo aquele dinheiro do outro para São Vicente vá?